Aquí comienza Desde la Fogata. Conversamos alrededor del fuego que enciende otros fuegos. Muy buenas tardes, estimado auditorio, y pues es un gusto poder conversar el día de hoy. Estamos pues ya cerrando el mes de noviembre y estamos en el último programa de la temporada de este semestre. Ha sido pues muy provechoso estos diálogos que hemos estado recorriendo por diferentes lugares, invitados e invitadas. Y bueno, pues el día de hoy cerramos preparativos también para las fiestas de diciembre que ya se avecinan. Y pues para este cierre tenemos el día de hoy un programa muy especial acerca de una reunión de enlaces, de nuestras 2 enlaces de la Ibero León con varios de nuestros estudiantes. Y entonces, pues bueno, es un gusto tener estas 2 invitadas estelares pues que han estado participando en la pastoral universitaria. Ana Gaby, bienvenida. Hola Mario, muchas gracias por la invitación. Un gusto. Y Ana Pau, pues bienvenida también. Gracias. Pues bueno, antes de comenzar sobre este importante evento de reunión de enlaces que tuvo lugar en Puente Grande, pues quisiéramos que nuestro auditorio las conociera un poco más. Tal vez si nos gustan comentar un poco de su experiencia en estas actividades cercanas a la espiritualidad ignaciana, en estas actividades de salida, de acción social, en estas actividades de introspección que ustedes han tenido antes, ya sea antes de llegar a la universidad o aquí en la universidad. Cuéntenos qué les ha marcado, qué les ha gustado, qué les ha llamado la atención para participar en estos rollos de la pastoral universitaria. Ana Gaby, si gustas, comenzamos contigo. Muy bien, bueno, creo que mi recorrido a lo largo de la educación ignaciana ha sido ya amplio. Todo empieza en 2013, un año complicado, pero que disfruté bastante. Venía de una escuela laica, educación bilingüe y todo muy chido y así, pero la verdad es que la situación ahí era complicada y decidí entrar a Lux porque recuerdo que las personas que había conocido de esta escuela eran muy cálidas y eran muy, no sé, tenían esta chispa que yo quería compartir y que yo quería sentir. Y entonces entro a Lux y primero todas las actividades eran obligatorias, ¿no? Algo estilo servicio social. Pero recuerdo que desde un inicio era mucho esta mención de crear un mundo más justo y más humano por como la convicción de hacerlo, no tanto desde una obligación. Entonces desde ahí me empezó a llamar la atención todo este rollo jesuita y así. Y poco a poco me fui adentrando más. Creo que sirvió mucho que la pastoral, tanto de Lux y de la Ibero más que nada, son muy abiertas a esta curiosidad, intriga que tienen los estudiantes. Entonces me empiezo a integrar a más actividades, inició con misiones, como ya 100% ignaciano y como pastoral. Y me gustó mucho la perspectiva que daban, porque era sí desde un entender religioso y desde un compartir pues sí, más tradicional que conocemos de esta figura de Dios, Espíritu Santo y así, pero recuerdo que nos decían, ustedes como misioneros vayan a compartir su corazón, o sea, no solo es el ir a como anunciar la palabra y la buena nueva y así, sino era compartirte genuinamente. Entonces inicio con estas actividades, me va llamando un poco más la atención, sobre todo la cuestión de servicio, que es uno de los enfoques que estuvimos viendo Ana Pau y yo ahora en este encuentro de enlaces. Inicié mucho por esta línea y ya después poco a poco me fui empapando más de todas estas experiencias jesuitas con voluntariado, con Ibero, que creo que aquí fue donde he potenciado por completo todas estas experiencias, con misiones, con la ruta ignaciana, con el Pliul, y muchas experiencias más, que lo que me han gustado es que han sido una oportunidad para conocerme a mí desde una mirada compasiva, y una mirada compasiva no solo mía, sino de Dios, que
me costó muchos años de trabajo, de verdad, como llegar hasta este punto de encuentro y llegar a este punto de reconocimiento, pero pues sí, lo que me ha gustado y lo que me ha salvado, literalmente, ha sido esta mirada compasiva, empática, siempre de amor, que plantea la espiritualidad ignaciana. Qué bonito, pues esta forma en cómo has ido encontrando, descubriendo en las actividades de misiones, en el voluntariado jesuita también que estuviste participando, y aquí en la Ibero pues que has andado para arriba y para abajo en mucho movimiento, y bueno, eso como que va despertando, también va contagiando a otros y a otras como de un modo, y pues bueno, eso se va a ir engarzando también con la vida de Ana Pau, que también ha estado transitando por varios lugares aquí en la universidad y previo. Ana Pau, ¿qué nos quisieras contar de tu experiencia en la espiritualidad ignaciana? Uy, pues creo que como tal ese acercamiento con la espiritualidad ignaciana o esta forma de ver a Dios tan diferente la conocí cuando me fui de voluntaria. Y creo que lo que más aprendí fue como a ver a Dios en las cosas más sencillas y entender que, no sé, como siempre me ama y no es como un Dios castigador. Y eso fue lo que más me atrajo como de este tipo de espiritualidad. Y pues también la parte del servicio, porque como que siempre busqué ayudar a las personas, pero tal vez desde una perspectiva de superhéroe que ya le fui bajando mucho y entiendo que no es así, pero como que conocer como justo como Ana Gaby decía, compartirte con las demás personas y dejarte que las demás personas también te enseñen y te compartan lo suyo, como que es lo más valioso de todas estas experiencias de servicio que he tenido. Y puedes explorarle, ¿no? Porque la espiritualidad no es solo una cosa que alguien dice, ¿no? Creo que puede ser muy diverso y depende de cada persona. Y creo que ese fue un mundo muy amplio que no conocía y no sabía que podía explorar, ¿no? Entonces creo que desde el voluntariado se me abrieron estas puertas hacia la espiritualidad y es muy interesante como pensar en ese progreso o como ese camino que he tenido hasta llegar acá a la universidad. Y pues la experiencia del voluntariado puede ser muy cruda y muy amorosa a la vez. Es muy extraño decirlo, pero creo que cuando llegué aquí estaba muy sola y necesitaba justo esta comunidad, estas personas que entendieran, como dices, este fuego que hay por ayudar desde el amor y por conocer que hay más allá, o sea, qué me quiere decir Dios o Jesús, ¿no? Y como entré a un grupo de liderazgo que se llama Pliul, creo que ahí conocí a diferentes personas que también iban entrando en este mundo de espiritualidad ignaciana, ya lo conocían, y pues es muy lindo como compartir esos espacios de servicio, porque hay como un mini voluntariado y como ir aprendiendo con las personas, ¿no? Como que pensarlo no solo es individual, también puede ser grupal y es muy lindo como no sentirte sola en ese proceso que pues en general es lo que hacemos aquí, en el grupo de pastoral que tenemos en la universidad, como estarnos acompañando en todas estas actividades que hacemos y pues nada, o sea, seguir y aprender. Sí, seguir y aprender, pues son dos palabras importantes, pues que justo en esta búsqueda espiritual, búsqueda por construir un mundo más humano, más justo, más solidario, más fraterno, se van tejiendo complicidades, se van haciendo como caminos compartidos, y ese camino compartido como que nos va pues formando una red. Es curioso cómo
cómo la búsqueda personal se entreteje con esta búsqueda comunitaria. Y bueno, como un poco de contexto también para este evento al que asistieron, pues hay una oficina en la Ciudad de México que se llama Vocaciones y Juventudes Jesuitas, que ha venido articulando desde hace ya muchos años iniciativas como los mochilazos, las misiones, ejercicios espirituales, todo en lenguaje juvenil, en clave universitaria, como muy adaptado a los tiempos modernos. Y bueno, esa creación de esa narración y de muchas experiencias, donde también está el voluntariado jesuita inmerso, hace varios años se creó la Red Juvenil Ignaciana, que es una red a nivel nacional donde se desprende este proyecto Magis. Y hay enlaces que están en diferentes obras de la Compañía de Jesús o obras asociadas, y entonces deciden organizar este evento. Cuéntenos de qué trata este evento, para qué nos convocaron, para qué las convocaron como enlaces de la pastoral universitaria en esta Red Juvenil Ignaciana. Bueno, creo que como nuestra experiencia con el voluntariado, ya con esta parte, ¿cómo se llama? Esta organización de vocaciones y juventudes, creo que conocemos un poquito la manera en que trabajan y pues nada, somos parte de esta comunidad de pastoral que buscamos el Magis, el más allá de las cosas, y fuimos para traer la buena, no se crean, para hacer este enlace, como estas personas que traen información, esta manera de trabajar que podemos usar con justo la comunidad de jóvenes que está en la universidad, por ejemplo, aquí. Ok, y Ana Gaby, allá, ¿quiénes estuvieron presentes? ¿Qué organizaciones estaban? ¿A quiénes conocieron? ¿Dónde fue? ¿Cómo es el lugar para quienes no conocen allá ese precioso lugar? Ay, pues estuvo increíble. De verdad, yo creo que fue el fin de semana más bello de mi vida. Estuvo espectacular. Fue pura banda bien chida. Iban representantes sobre todo de colegios y escuelas asociadas, colegios jesuitas y escuelas asociadas, que son pues estas que quizás conozcan, quizás no, pero que están como dentro de la red educativa ignaciana o jesuita, que pues son el Lux, el Oriente, Ibero de Puebla, Ciudad de México, todas estas escuelas que conforman esta enorme red. Iban en su mayoría docentes, que pues son docentes jóvenes. Y lo digo porque pues conocí a mucha banda de la que estaban ahí, son personas un poco mayores que yo, de mi edad, que han participado en voluntariado. Ahí Pau, por ejemplo, se encontró a Beca, saludos a Beca, que ella ya está en prepa y teso, pero fue parte de voluntariado jesuita, tiene una trayectoria también en el Ciencias y en otras escuelas también. Otras personas que estuvieron ahí acompañando el encuentro. Fue en Puente Grande, en Jalisco, una casa de oración preciosa. De verdad, desde el momento en que llegas sientes una paz que se transmite a todo tu cuerpo, que no sé, como que te reconectas con tu ser, con Dios, con la naturaleza. Se vuelve como un ambiente bien integral. Está increíble. Y pues sí, esto lo estuvo organizando Magis. Jerry ahorita él es el encargado, el coordinador de este proyecto, que pues se vincula en ciertas, como que en ciertos ejes con voluntariado jesuita, que también estuvo presente ahí en el encuentro. Y pues surge desde una reestructuración y renovación que hace la oficina, donde notan que pues las necesidades que surgen de vocaciones y las necesidades que surgen de juventudes se pueden acompañar, pero que no necesariamente se entrelazan todo el tiempo. Entonces empieza a haber esta separación, donde Juventudes trabaja con sus proyectos ya de manera más individual, y pues dentro de estos proyectos se encuentra tanto voluntariado como Magis. Proyecto Magis es una red que articula jóvenes que andan en búsqueda, que han ido probando experiencias, que quieren conocer a otra gente que anda en esta chispa, que trae como este sabor.
¿Y qué experiencias, Ana Pau, tuviste este fin de semana? Si nos puedes contar así como los eventos que había, qué es lo que hacían, alguna que te llamó la atención en particular. Pues una parte fue ver los resultados de unas encuestas que hicimos a esos jóvenes que como que van en este sentido, este fueguito que dices, y van desde sexualidad hasta espiritualidad, política, varios ámbitos. Y creo que es muy interesante ver las respuestas y darte cuenta que hasta tú misma como que lo vives de la manera que lo relatan los jóvenes, ¿no? Y creo que eso da mucha oportunidad para trabajarlo también acá en la universidad, ya pensando más en Ibero León. Y también había otra que hablaba sobre los ejes que antes mencionaba Ana Gaby. Corrígeme si estoy mal, pero según yo es el espiritual, el de formación, el de servicio y el de encuentro. Y pues nosotros estamos muy fuertes en el de encuentro y servicio. Y creo que en el espiritual y formación tal vez no tanto, pero creo que se debe a muchos estigmas que todavía hay, ¿no? Entre las juventudes, o como que no hay tanto este acercamiento hacia la espiritualidad ignaciana. Y creo que estaría muy chido crear estos espacios, pero más sobre conversación, para abrir diferentes temas de plática entre pues todos los jóvenes que quieran participar, ¿no? Y que sea un espacio de confianza, ¿no? Donde también podamos como hablar sobre todas estas, ¿cómo se llaman? Todos estos ámbitos que antes mencioné, de que el espiritual y todo eso, ¿no? Como apoyarnos entre todos y ver qué podemos hacer desde lo que los jóvenes queremos y necesitamos, ¿no? Y pues eso también fue algo que se habló mucho en esta reunión. Y pues claro que todas las necesidades y contextos son diferentes en cada área, ¿no? De donde venían todas las personas. Entonces es muy interesante escuchar todo lo que han vivido, cómo han avanzado y cómo llevan a cabo estas áreas, ¿no? Creo que eso en general. Sí, recuerdo ahorita con esto que dices de espiritualidad y formación, había una compañera de ustedes que se fue de intercambio a la Universidad de Comillas en Madrid, y cuando regresaba me decía, oye, Mario, estas comunidades que hacen allá de universitarios que se reúnen cada semana o cada 15 días y conversan de cómo va su camino espiritual, y a lo mejor también tienen algún espacio de oración y lo comparten como detalles pequeños, a lo mejor entre clases, o a veces era, ¿sabes qué? Los miércoles de comer juntos. Y entonces se reunían a comer los miércoles juntos, y bueno, en esa informalidad como que se iba generando algo, ¿no? Algo que de esos diálogos, pues que se va compartiendo la vida. Ana Gaby, ¿a ti qué te pareció pues las diferentes actividades que tuvieron ese fin de semana? Mucha gente, las fotos se veían abundantes en gentes, en actividades, en dinámicas. ¿Cuál fue, en esta investigación que comenta Ana Pau, cuál fue la que más te llamó la atención de lo que salía ahí? Ay, a mí me pareció que fue un fin muy completo, muy, muy completo, porque las actividades abarcaban tanto lo personal, el trayecto individual que cada quien ha tenido como en este recorrer ignaciano, el darle sentido a lo que estamos haciendo y buscar como clarificar nuestro caminar y nuestra dirección, pero pues también entendiendo que todo esto lo hacemos, sí, claro que nos aporta mucho en lo individual, pero que no lo hacemos por y para nosotros, nosotras, nosotres, ¿no? Sino que es una cuestión más grande de compartir con nuestras comunidades, con nuestras, o sea, con las juventudes, tanto de León como de Chihuahua, de Ciudad Juárez, de pues toda la red que se forma a nivel nacional. Y pues algo que a mí me llamaba mucho la atención, creo que fueron dos cosas. Una fue como dejar muy en claro cuál es la intención del trabajo de Juventudes Jesuitas y cuáles son como los ejes que debemos trabajar al estar con las juventudes.
que pues es esto que mencionaba Pau, ¿no? De formación, espiritualidad, de encuentro, servicio, que creo que al participar en todas estas actividades ignacianas y así, lo vas viendo y lo conversas de pronto y como que sale en alguna plática, algún cotorreo, pero me gustó que nos brindaron las herramientas para entender por qué era importante que abrazáramos estos 4 ejes y que los integráramos en nuestro actuar y en nuestro trabajo en general, porque siento que dejando las cosas claras, pues ya todo puede marchar de manera más fluida, ¿no? Entonces de repente siento que sobre todo al regresar de en pandemia, pues muchas personas que ya llevábamos caminar, perdimos un poco el sentido y no sabíamos cómo retomar, por dónde, con qué actividades o así, y muchas otras que se han ido integrando a esta comunidad tan apapachadora, pues de repente no conocen todo lo que integra el trabajo de juventudes y de pastoral, ¿no? Que pues como mencionaba Pau, creo que queda muy claro esto del encuentro y el servicio, pero de repente los otros 2 ejes de formación y espiritualidad se pierden un poco. Entonces, que nos hayan hecho ver de manera tan clara por qué es importante y cómo implementarlo, pues nos sirve para fortalecer a nuestra comunidad, ¿no? Y por otra parte, me llamaba mucho la atención de todas estas inquietudes que surgían en los jóvenes. Había diversos temas, como decía Pau, de que política, sexualidad, situación laboral, estudiantil y así, pero la que salió con mayor interés por bastante fue afectividad y sexualidad. Entonces, yo en lo personal, desde mi carrera, desde mi experiencia personal, es un tema que también me interesa mucho y que por mucho tiempo me conflictuó el integrarlo como parte de mi espiritualidad. Y que todavía no lo tengo claro, ¿no? Y que justo esa es la tarea, pero sí, muchas veces creo que había esta separación y que es difícil trabajarlo de la mano. Entonces, pues es un reto grande que se nos presenta, pero que creo que puede servir porque justo es atender aquellas inquietudes que las juventudes expresan y que están, pues ahora sí que mencionando literalmente, ¿no? Porque pues hubo una encuesta y hubo preguntas y hubo respuestas específicas. Entonces, pues sí, ahí se me hizo interesante. Creo que hay muchos temas que pues justo estuvimos ahí dialogando con David, con los demás enlaces y así, de que nos parece relevante que la iglesia y entendiendo la iglesia como todas estas comunidades, pero también como esta estructura que ha estado a lo largo de la historia de la humanidad como representativa, que haga mención de los temas y que pues se pueda abrir un diálogo, ¿no? Que, no sé, mencionábamos ahí un poco, bueno, comentaba que el anuncio que hubo así abiertamente fue el Human Evite, era sobre anticonceptivos, y la verdad está muy cuestionable. Entonces, que a lo mejor toca ahora, justo en esta renovación y reestructuración, pues también allí echar un poquito de ojo y chambita para ver cómo se puede integrar y cómo se puede hacer un trabajo conjunto. Entonces, pues sí. Sí, son temas muy interesantes que efectivamente como que a veces ha habido un tratamiento o entendido la moral cristiana como en términos de un reglamento, de normativas, una doctrina que hay que seguir. Y hay como también una mirada de la sexualidad, de la afectividad, como de mucha riqueza, de mucho encuentro, de mucho descubrimiento, de mucha mutualidad presente, que a veces no es tan sencillo poder como explorar, compartir, y bueno, pues todas estas inquietudes juveniles encarnadas en nuevos lenguajes, en nuevas narrativas, en nuevos medios de expresión, nuevas violencias también, pues tienen que ir situándose y contextualizando para formular una manera en donde la buena noticia se encarne entre los jóvenes, entre la forma en que la iglesia va llevando su mensaje. Pues sí, son temas muy interesantes que han ido saliendo. ¿Qué ideas ustedes ven de eso que dialogaron, que pusieron allá para aquí a la pastoral universitaria, aquí a la Ibero León? Pues es una comunidad en búsqueda, una comunidad que va tomando fuerza, que se va acuerpando,
¿Qué ideas, iniciativas que quisieran proponer? ¿Qué foros quisieran organizar para dialogar? Ana Pau, ¿a ti qué te ocurre? Pues primero que nada pensamos que a nosotras también nos falta esa parte de formación un poco, entonces nos gustaría abonar ahí un poco y abrir espacios, como decía, de confianza para platicar con los jóvenes sobre estos temas de manera libre y ver qué va saliendo ahí, ¿no? Igual y tener una persona como acompañante espiritual que nos ayude a crear diferentes actividades o, como dices, foros para poder avanzar en estos ejes y pues nada, o sea, ir viendo qué va saliendo poco a poco desde la libertad de abrir un diálogo, ¿no? Y ver qué pasa, ¿no? ¿Qué podemos hacer? ¿Qué les gustaría también a los demás jóvenes hacer? Y pues poco a poco ir viendo. Vale. Sí, como ir soltando iniciativas, algunas pegan, otras no, a veces hay respuesta, a veces no, pero ir viendo cómo se acompasan también con todas las actividades que se ofrecen acá de misiones, de Pliul, de Talibero, de campamentos. También es una agenda apretada junto con las clases y cómo ir compaginando. Ana Gaby, ¿a ti qué otras ideas han pensado, si les ocurrían? ¿Crees que funcionarían aquí? Pues creo que a mí me gustaría enfocarme mucho en esto que mencionaba Ana Pau de la formación, porque parte de la formación es, o como lo entendíamos un poco, es esta historia del caminar ignaciano, no solo en lo individual, sino desde la comunidad y desde lo histórico. O sea, los jesuitas no llegaron hace 3 días. Los jesuitas llevan un caminar muy amplio a lo largo de la historia de la humanidad, a lo largo de la historia de México. Han tenido un impacto muy grande que pues no siempre se menciona, ¿no? Y que entonces parte de nuestra identidad como comunidad ignaciana, como comunidad ibero, es conocer todo eso. Entonces platicábamos de que cuántas personas realmente conocen quién fue Jorge Bertis Campero, ¿no? Que es el nombre de la calle sobre la que está la universidad y de la biblioteca donde nos la vivimos porque vida universitaria, ¿no? Entonces, cosas tan sencillas como esas, las estuvimos abordando ahí también en ese encuentro y muchas preguntas que decía, híjole, es que no sé quién fue este compa, o híjole, es que no tengo idea de cuándo llegaron los jesuitas, cuál escuela fue primero, o sea, cosas que a lo mejor parecen muy básicas, pero que al fin y al cabo forman parte de nuestra identidad ignaciana, ¿no? Entonces, pues, tarea de enlaces es un poco investigar allí, nosotras conocer, porque pues cómo vamos a compartir si nosotras no sabemos, y pues esto que mencionaba Ana Pau también de lo espiritual, ¿no? Que hay actividades, ejercicios espirituales, me parece que es así como el que engloba por completo la espiritualidad, pero de repente justo desde este entendimiento como religioso, conservador y así, que creo que poco a poco se va quitando ese estigma y que incluso lo puedo compartir, o sea, yo personalmente también lo tenía y para mí la Ibero León fue el espacio para deconstruir eso por completo, pero pues no siempre es sencillo, ¿no? Meterte a ejercicios por completo, digo, yo que ya he vivido ejercicios, pues no está fácil de que una semana profundizar en tu persona, en tu relación con Dios, sin hablar, sin compartir, sobre todo yo que soy una persona que se la pasa hablando con todo el mundo, híjole, yo estaba en colapso total. Entonces, pues la idea un poco es crear espacios que permitan ahondar un poquito en la espiritualidad, a lo mejor con ejercicios tan sencillos como un momento de contemplación en comunidad, como, no sé, oraciones compartidas, también momentos de encuentro que de pronto también pues son necesarios, ¿no? Entre todo correr, estrés de vida universitaria, de compromisos extracurriculares, el servicio que hacemos como parte de esta comunidad ibero y así pues, de repente nos podemos perder un poco, ¿no? Y creo que justo la pastoral es un espacio para bajar el ritmo, para retomar energías y seguirle, ¿no? Entonces, pues también de repente se vale tener espacios que no tengan un fin más que el simple compartir y ser desde lo que eres y lo que tienes. Sí, claro, la convivencia se vuelve
A veces la convivencia en lo informal, en lo espontáneo, en lo que del día a día, como mencionas, ayuda a ir aceitando, a ir nutriendo, a ir generando un espacio verde donde poder como simplemente descansar, ¿no? Es como un descanso del alma, un descanso pues de relaciones de confianza que van tejiéndose. Pues bueno, lo que plantean de estos cursos de historia, pues es interesante. La historia de la compañía que llegó en 1572, pues bueno, tiene un... Apúntale bien. Aquí está un jesuita, Nacho Rodríguez, y es historiador de algunos cursos de historia de la Revolución. Entonces, bueno, es interesante como ir viendo qué otras alternativas para conocer tanta historia, tantas formas, e ir viviéndolo en la cotidianidad se van como desarrollando. Ustedes como enlaces de la Red Magis, entiendo que se llama Red Magis, ¿cuál es su chamba? ¿Qué sigue? ¿Qué viene adelante el próximo semestre? Si algunos jóvenes de la pastoral las ven, ¿qué les pueden decir? ¿Cuál va a ser como su compartir? Pues la tarea es amplia. La idea inicial es como justo ser este canal entre nuestra comunidad y esta red nacional para poder llevar actividades como campamentos jesuitas, como Injubi, que pues está para largo plazo, pero está ahí pendiente, y muchas otras actividades en las que pues los jóvenes puedan irse integrando, no solo desde León, sino como más grande. Y pues también nosotras buscar cuáles son las necesidades de nuestra comunidad para entonces crear, diseñar y ejecutar ciertos proyectos que nos nutran, y que aborden esas necesidades, esas ansiedades, esas preocupaciones, todo eso, ¿no? Entonces, pues sí, qué mejor que personas que forman parte de la comunidad para conocer qué es lo que se necesita y qué es lo que se puede abordar y qué no. Entonces, un poco la idea es eso, que ya no sea solo el traer el trabajo de juventudes, que era un poco la estructura de antes, ¿no? Están los campamentos jesuitas, nos pasan el modelo, tenemos el manual, lo ejecutamos, jijiji, jajaja, todo muy chido, pero de repente pues puede haber cosas que no se adaptan, ¿no?, a nuestra comunidad, o puede haber cosas que, no sé, desde algo tan sencillo como el lenguaje. Yo he visto que algo muy presente dentro de Ibero León es este uso de las, les, y que no siempre se incluye en manuales, ¿no? Desde la escritura hasta el habla y así. Entonces, desde cosas tan básicas como eso, hasta cambios un poco en el manual, los ejercicios, cositas así. Entonces, creo que nuestra chamba va un poquito desde esa parte de abordar proyectos que nutran y que complementen a nuestra comunidad y que formen un lazo, un vínculo más grande entre todos, todas, todes. Ana Pau, ¿tú qué ves como responsabilidad, como futuro de este encargo de enlaces, que entiendo que es por un año, ¿verdad? ¿O es un encargo de más tiempo? Bueno, el tiempo no lo tengo muy claro ahorita, pero lo investigo. Creo que también es compartir con los demás enlaces qué está pasando en nuestra comunidad y cómo están respondiendo los jóvenes a estos proyectos que podemos implementar. Creo que nuestra responsabilidad va como hacia nosotras y hacia los demás, y justo como no imponer cosas que no queden aquí en la comunidad, y al final también compartirles estas actividades del Magis que no son solo en León, que también pueden ir al mochilazo, pueden ayudar en estas actividades que son más para prepas, pero son parecidas a misiones, y ya no son los que participan, ¿no? Son los que las implementan, y creo que eso también tiene parte de formación más indirecta, pero que luego pueden volverse parte de esta organización, ¿no? No solo somos Ana, Gaby y yo, porque no somos las que sabemos más ni nada, o sea, como que abrir ese espacio para que todos tengan liderazgo y puedan proponer lo que quieran.
Pues suena muy interesante estas diversas actividades que se van llevando a cabo en varias partes del país, sumado con las actividades que hay aquí en Ibero León, pues ya van dando un buffet amplio de formación, de implicación, de experiencias en las que cada quien va conformando pues una formación al modo de San Ignacio sobre el seguimiento de Jesús. Cómo se va haciendo este modo de ir captando pues una forma de escuchar, de ver, de mirar, de sentir, para ir comprometiendo un proyecto de vida amplio, un proyecto de vida encarnado. Finalmente, pues ha sido un gusto platicar de este espacio de diálogo, conocer pues todas estas experiencias, toda esta información que traen. ¿Qué quisieran compartirle, decirle a los jóvenes de la pastoral universitaria? ¿Qué mensaje quisieran dar para todos nuestros radioescuchas que están aquí en diferentes lugares del país, algunos en el extranjero también, nos escuchan desde el PLIUL en diferentes partes de Latinoamérica? Entonces, pues bueno, ¿qué quisieran compartirles? ¿Algún mensaje de cierre? Pues algo que se me vino ahorita a la mente, que todos y todas tenemos esta capacidad de ser estos agentes de cambio, estos agentes que mueven a más personas a participar en estas cosas tan chidas. y pues, o sea, muévanse si se quieren mover, y aquí siempre hay una comunidad que los respalda. Muchas gracias, Ana Pao. Muévanse si quieren moverse. Muy bien. Ana Gaby. Pues yo creo que a mí me quedaría pues abonar a lo que dice Ana Pao, a esta invitación a que se integren, a que si les causa espinita, pues pregunten, se acerquen. Algo que me encanta de nuestra comunidad es que buscamos acoger a la persona desde todo lo que es, incluyendo como todas estas dudas, estas inquietudes, estas preocupaciones. O sea, no es solo apapachar lo bonito, ¿no? Es acompañar desde todo lo que conforma la persona. Entonces, que se sepan en un espacio seguro, que si no conocen, se animen a conocer. Lo peor que puede pasar es que no les gusten las actividades, que no se sientan cómodos, cómodas, cómodes, y pues ahí la dejan y está bien, ¿no? Y pues que se sepa que hay apertura para saber qué es lo que les interesa, qué les gustaría abordar, qué les gustaría conocer, y que pues nosotras justo parte de nuestro compromiso es buscar la manera de poder implementar todo eso, ¿no? En nuestra comunidad universitaria, no exclusivo a pastoral, sino a toda la comunidad de León, y pues con la intención de también integrarnos con otras comunidades alrededor del país. Entonces, pues abrir la invitación, no solo a la integración, sino también al diálogo, a proponer, a criticar, también se vale, ¿no? O sea, de que, híjoles, que yo siento que esto no está funcionando, que le falta implementar esta parte, que quizás están perdiendo de vista este punto, porque todo eso termina haciendo un trabajo más completo y pues que permita abordar todo lo que se tenga que abordar, ¿no? Entonces, pues sí, anímense, está muy chido. Anímense, está muy chido esto de la red Magis. Pues bueno, qué gusto poder charlar y escucharlas, cómo han llegado emocionadas, pues como con ganas de seguirle cultivando, de seguir formando, de seguir conectando redes en esta sociedad de red. Y pues bueno, aquí le seguiremos dando a las siguientes actividades. Pues también es una manera de cerrar esta primera temporada del programa desde la fogata, una manera muy especial. Pues gracias por su escucha todos estos meses que hemos estado transmitiendo. Pues un gusto compartir con ustedes, y bueno, pues esperen la siguiente temporada del próximo 2024, que será un año de muchas sorpresas. Y bueno, pues terminamos este programa con nuestros avisos parroquiales.
para ir cerrando este año. Un fuerte abrazo, muchas gracias Ana Gaby, muchas gracias Ana Pao. Gracias a ti, Mario. Mario. Muy padre. Estuvo buena la plática. Vamos quitándole leña al fuego para pasar a nuestra sección de avisos mientras se apaga la fogata. Pues compartirles, estimado auditorio, que ya se abrieron las convocatorias para misiones y para acompañar Talibero. Entonces, si ustedes están interesadas en ir a Talibero el siguiente año o en acompañar a las misiones, pues anótense, porque hay pocos lugares y ya se están acabando. Entonces, bueno, es nuestras primeras actividades del 2024. Y también compartirles que la próxima semana pues nos vamos con el grupo del Pliul y otros compañeros y compañeras que se añadieron. Junto al ITESO vamos a vivir ejercicios espirituales justamente en esta bella casa de Puente Grande. Entonces andaremos por ahí algunos días, ojalá puedan rezar por nosotros para que podamos lograr el silencio del contacto. Entonces, pues bueno, pues muchas gracias y hasta la próxima. Gracias por escucharnos desde la fogata. Síguenos en nuestras redes sociales, Instagram, Facebook, TikTok y YouTube como Pastoral Ibero León. Hasta la próxima.